Que j'ai rencontré et félicité.
elle arrivait de la Bourgogne. Et moi j'arrivais en taxi. Je trouvais vite une occasion d'engager la conversation. Attends son liqueur, il faisait un temps superbe. Je me suis assis sur l'herbe félicie. Aussi je pensais les arbres bourgeonnes et les gueules de Louboutonne. Félicie aussi. Près de nous sifflait un merle, la rosée faisait des perles. Félicie aussi. Un clocher sonnait tout proche, il avait une drôle de cloche. Félicie aussi. Bravo. Et vive la Provence. Les amis, la fête de la culture, elle continue. 20h30. 20h30, rendez-vous. Rendez-vous. Vous restez Concha là. Las. Voilà, il Loki, fait beau. El Niño, il fait beau. Ramenez-vous. J'aurais pu vivre au pôle Nord, du côté d'Aix ou d'Avignon. J'aurais pu vivre au pôle Sud, habiter Bandol ou Toulon. J'aurais pu vivre en Alaska, à Katmandou, à Bornéo. Oh, en fait, tu le sais, j'habite là. Avec la mer et les bateaux. Allez, le refrain, les minettes. Ma pigeonnette, moi et mon bleu de chimie, à la sûreté, on fait ménage à toi. Merci à tous, amis de la Ciotat. Nous nous sommes vus, nous nous sommes croisés, nous avons parlé, chanté, vibré au talent de tous. Les minots de Matago, les salseros de Figueroles, la contrebasse de Jean-Paul, les mélodies de Céline et tant de roses encore de tous nos ciotadins épris du genre humain. Merci Christine pour ta merveilleuse énergie. Merci aux Christian, aux Alain, Janine, Adrienne, aux Michel, Jean-Luc, aux princes de la fête et autres fées divines. Le Bouloman nous a reçus chaleureusement, nous ne l'oublierons pas. Sachons garder notre bonheur et vive la Ciotat. La fête de la culture à la Ciotat, quelle joie, quel bonheur, quelle chaleur dans nos cœurs.